Der Cowboy war skan sate den fruhen morgen stunden allein an Turwegs, den koelen wind der offenen prairie in seinem Gesicht, ohne ein fest Ziel, nur Gillitet von dem stillen Instinkt der Ei. Dort jar des Zielosen wanderns Jeffuet hat, sein Ferd trottit gleichmäßig, an das Leis Scheben von Hufen auf trockenem Boden mischte sich mit dem sanfen Rascheln der Gräser. Die Sonne begann erst, das Land mit einem matten Gold innen Licht so über sie hin, das die White der ebenen noch weiter erschienen ließ. Doch dies still sollt nicht lang dauern. Plötzlich durchschnitt ein metallisches Kreischen die Luft. Es war ein Geräusch, das aus dem Staub selbst zu kommen schien, unnatürlich und scharf, wie ein Schrei aus Stahl und Schmörs. Der Cowboy hielt an, sein Hand fest am Zugel, die Augen satschend durch die auf, Juebelt Sandwalk. Das Geräusch fuhr hit ei, in so einer zerklufteten Stell, wo Stein verstrut legen, wie die Überrest längst vergessener Wessen. Dort, inmitten der rohen Landschaft, sah sei, ein mächtiger Apache, Frau, gefangen in den See, in einer massiven Bärenfalle aus rostigem Eisen. Eihe, und ihr Wade war eingeklemmt, blatt sickert in den Sand, doch trotz des Unwurstel, Bären Schmörses blieb sei aufrecht, stolz und ungebrochen. Eiher Jesse zeigt kein Angst, nur ein flammend roh Entschlossenheit. Eiher Augen treffen die Szenen, und der Moment war geleden. Sie sah in einem keinen Retter, sondern ein unbekanntes Risiko, ein fremdes Wesen, das sich in ihren letzten Kampf eingemischt hat. Instinktiv was der Cowboy, das ein falscher Schritt heirer den Tod vorbeit bedeuten kann. Stieg langsam ab, hob die Hand in einer Gest, die weder unterwa, von noch droh hung war, sondern ein Zeichen seiner Absicht. Vorsichtig tratte näher, sein Stimm ruhig, tief geformt, zu beruhigen, nicht zu befehlen. Wert allein bedeuteten in diesem Land nichts, doch die Frau Beabach, tiet ei, in watchsam, jeden seiner Schritt prüfend, jeden Etensog. Die voll war alt, nedenlos und barmungslos. Als niet an die eisern Klo testit, weet sei sich nur minimal gegen sein Kraft, underspuet, why der Schweiß ei, über das Gesicht lief. Doch sei matcht keinen Laut, eiher Kiefer fest geschlossen, wherein Schmörs why fewer durch ihren Körper jagt. Der erst Versach, die voll zu öffnen schädert, zweifel nagden in einem, doch sammelt all sein Kraft. Beim zweiten Versach zittert das Eisen, aber es blieb verschlossen, und die Frau kutscht weigert sich jedoch zu fallen. Beim dritten Mal schreit jeder Muskel seines Körpers, bis die voll endlich aufsprang, Blatt und Staub wirbelten auf, und sie stolpert beinahe, zwang sich aber, aufrecht zu bleiben. Eiher erst ungehindert Etenwalk in Twitch in die Morgenluft, und sein Instinkt treib ein, Wasser und Touch zu holen. Doch ein kräftig Hand stoppt ei, nicht in Zorn, sondern in stiller Autorität. Eiher Kraft war ungebrochen, selbst verletzt. Für einen langen Moment standen sie bewegungslos da, zwei Leben zwischen Tod und Überleben aufgehängt. Dann, ohne ein Wort zu sagen, richtet sie sich auf, stolz und humpelt davon, das Blatt noch hinter sich herziehend, bis sie in der Weit verschwand. Der Cowboy blieb allein, der Sand senkt sich sein Stiefel, ein seltsam schwer lag auf seiner Brust. Die Nacht verging in unruhiger Still, und kurz vor der Morgen, dimmer, ändert sich die Luft. Ein Spannung lag über dem Lager, die Hand des Cowboys glitt instinktiv so auf, als Schatten sich in der Grenze seiner Sicht bewegten. Aus der Dunkelheit treten Apache, reiter Höver, leis, präseis, sin gelten ei, in Laut, die Waffen gesenkt doch bereit. Eiher Ferd standen ruhig, diszipliniert, wie aus Stein gemäßelt. In ei,
mit der Apache, Häuptling, diesen Präsenz Otto rettet und juicht Ostralt, und neben die Frau, deren Bein nun sorgfältig verbunden war. Ihr Haltung blieb ungebrochen, ihr Blick traf den Cowboy, Erinnerung und Anerkennung blitzten in ihren Augen auf. Der Häuptling stieg ab, sein Präsenz trug die unerschütterlich Autorität eines Manns, diesen Wort gesetzt waren. Sprach nicht in Zorn, nicht in Dankbarkeit, sondern mit der Schwere von Tradition und Schicksal, als sprach die Erde selbst durch ein. Erklärt, dass der Mann, der sein Tochter aus dem Tod gerettet hat, nun sein eigenes Leben en sei gebunden hat, nicht durch Gold, nicht durch Blut, sondern durch das unsichtbare Band des Schicksals, bis zum nächsten Sonnenhof gang sollt der Cowboy nicht mehr ein Fremder sein, sondern derjenige, der die Tochter des Häuptlings erretten would. In diesem Moment wirst, in der Cowboy, das die einfach tat der Rettung das Leben, das einst gek, and hat, bind, it hat und in ein Zukunft treib, die nei triumpht hat ein Zukunft. Die kein Ferd, egal schnell, in sehen konnt. Die Apache-Reiter blieben diszipliniert, stumm, zugen eins alten Rituals, und die Frau beobachtet einen, zu fordern, zu bitten, ihr Blick ein Herausforderung, geschrieben im Geist, und nicht in Gesetzen, als schließlich nicht, war kein Akt der Unterwerfung, sondern das Schließen eines Kreises, dessen Anfang nahe gesehen hat. Die Rückkehr zu den Ländereien der Apachen begann unter einem Himmel, der unendlich schien. Der Cowboy fühlt erstmals, dass Distanz kein Macht mehr über ihn hat. Ritt nicht als Gefangener, nicht als seeloser Wanderer, sondern als Mann zwischen zwei Welten, bewusst, dass die Straße hinter still verbrannt. Die Frau ritt voran, ihre Haltung ungebrochen, niemals den Kopf drehend, doch immer aufmerksam. Als sie das Dorf erreichten, empfing keine Feindseligkeit, kein herzliche Begrüßung, nur das ruhige, profund Messen der Menschen, deren Blick seinen Worte bog. Die folgenden Tage waren geprägt von Geduld, Beobachtung und Respekt. Kein Fest, kein Lautstark, Zeremonie nur still Prüfungen und die strange Lehre. Das Steck nicht in Jewelt, sondern in Ausdauer liegt, das Respekt über Dominanz steht. Die Frau blieb nah, doch nicht zu nah, ihr Verlet, sang heilt, Schritt für Schritt, bis zu dem Abend, als sie einen schließlich allein ansprach. Abseits der neugerigen Augen des Lagers sprach, sei nicht als Häuptlingstochter, nicht als Kriegerin, sondern als Frau, die dem Tod noch war und zurückgekehrt war. Sei erklärt, dass das Überleben allein nichts bedeutet, dass die in ihrem Volk kein Besitz war, sondern ein Prüfstein, ob zwei Seelen dieselb last tragen konnten, ohne ein ander zu zerbrechen. Ihr Stimm trug weder Dankbarkeit noch Groll, sondern ein Festjuigkeit, die tiefer ging als jedes Wort. Als der Tag der Hochzeit kam, war sei nicht ein Lots Fest für Außenstehend, sondern ein stilles, heiliges Ritual. Ihr Hände wurden verbunden, und der Cowboy spuet kein Freiheit beraubt, sondern transformiert. Die Rastlosigkeit, die ihn stets vorwärts getrieben hat, fand endlich Richtung, nicht Begrenzung. Die Prärie blieb wild und endlos, doch war nicht mehr ein Mann, der Distanz nachjagt, sondern jemand, der einen Anker gefunden hat. Die Jar Virgingen, die Jahreszeiten unaufhaltsam. Der Cowboy, der einst sein Leben in Meilen gemissen hat, lernt Verantwortung, Loyalität et ungeduld zu leben. Die Frau, die einst unter Eisen gefangen gewesen war, stand nun in seiner Zeit, nicht als Schuldnerin, sondern als gleichwertige Partnerin. Zu seinen Worten, sei Brück zwischen zwei Welten,
die einst nur misstrauen an Blut gek, enthatten. Sei trugen die Erina, lang in jenen Moment, als ne das groen unterbrak an das Schicksal nu schrieb, an so worden I her namen weiter getrugen, weiter als I her Fuß Gemmels gereist wären. Die Grenzen der Prärie Erina, nicht nur en den Tag, en dem ein Kriegern aus einer voll befreit word, sondern en den Fremden, der nicht wegging, und en das Schicksal, das I, in einem stillen Akt des Muts fordert und belohnt. Ein stiller Akt, der zwei Leben furmer verandert, nicht durch ihre Brang oder Befehl, sondern durch die Kraft eines einzigen, mutigen Handelns. Der Cowboy hat gelernt, das war Steg nicht in Geschwindigkeit, Gewalt oder Einsamkeit lag, sondern in der Fähigkeit, stehen zu bleiben, wenn Gehen einfacher gewesen wäre. Die Frau hat gelernt, dass die Freiheit nicht im Entkommen, sondern im Finden von Gleichgewicht und Partnerschaft liegt. Zusammen trugen sei die Erinnerung an den Tag als Eisen, matten Schicksal die Weiten der Prärie miteinander verwoben und ein Geskitzt schufen, die Zeit überdauert.